Merhabalar. Bugünlerde yüksek karelerde ya da farklı perde hızlarında çekilen videolar görüyoruz. Çünkü sinema eğitimi almamış ve sinemayı sinema yapan özelliklere hakim olmayan biri kamerasını alıp 24, 25, 30, 50, 60, 100, 120 gibi çeşitli kare hızlarını görüp en yükseğin en iyi olduğunu düşünüp en yüksek ayarlarda çekim yapabilir. Ancak bir videonun doğal durması için kare hızı ve perde hızı oldukça önemlidir. Bir video aslında arka arkaya çekilen fotoğraflardan oluşur. Kare hızı FPS bir saniyede kaydedilen kare sayısına denir. Bir video oluştururken saniyede kaç kare kaydederek video oluşturacağınızı bu belirler. İnsan gözü saniyede 24 kare altındaki kare hızlarını az çok birbirinden ayırt ederek gösterilen karelerin kesintisiz bir görüntü olmadığı yanılgısını fark ederek arka arkaya fotoğraflar gördüğünü anlayabilir. Elbette 24'e yakın olan 20, 21 gibi kare hızlarını ayırt etmek 10-11 kare kadar kolay olmayabilir. Ancak tam anlamıyla 24 kareye geldiğinde izlenilen görüntülerin kesintisiz olduğu yanılgısı sağlanır. Bir kamera ile çekilen karelerin bir pozlanma süresi vardır. Bunu da bir dijital kamerada sensörün, bir analog film kamerasında ise filmin önündeki perde shutter belirler. Shutter speed ya da perde hızı enstantane olarak da bilinir. Enstantane dilimize Fransızcadan gelmiştir ve bir an manasına sahiptir. Kameralardaki perdeyi tanımlamaktan ziyade perdenin yaptığı eylemin sonucu elde edilen ana dair bir ifadedir. Perde, sensör ya da filmle kameranın objektifinin arasında bulunan bir engeldir ve ne kadar süre açık kalarak kameranın kayıt ortamının çekilen görüntüye maruz bırakılacağını, bir deyişle görüntünün ne kadar süre pozlanacağını belirler. Perde çok hızlıysa görüntü kısa bir süreliğine sensör ya da filmin önünde kalır, görüntü daha kısa süre pozlanır, görüntü daha karanlık olur ve çekilen görüntünün hareketinden ya da kameranın sarsıntısından kaynaklı hareket varsa görüntüde daha az bulanıklık olur. Perde yavaşsa ya da hiç kapanmıyorsa görüntü daha uzun süre pozlanır, daha aydınlık olur ve çekilen görüntünün hareketinden ya da kameranın sarsıntısından kaynaklı hareket varsa görüntüde daha çok bulanıklık olur. Bir kamerada perde mekanik ya da elektronik olabilir. Fotoğraf makinelerinde hem mekanik hem elektronik perde olurken sadece video çeken kameralarda sadece elektronik perde olur. Mekanik perdeye sahip hem fotoğraf hem video çekebilen kameralarda video çekimi sırasında elektronik perde kullanılır. Mekanik perdeler fiziksel oldukları için çok fazla kullanımda işlevlerini kaybedebilirler. Videoda saniyede en az 24 fotoğraf çekildiği için mekanik perde video ile kullanıma uygun değildir. Ancak mekanik perde ile çekilen fotoğrafların elektronik perde ile çekilen fotoğraflardan daha iyi sonuçlar verdiğini belirtmeliyiz. Ancak elektronik perde mekanik perdeye göre daha hızlı değerlerde kapanabilir. Elinizin kamerayı hareket ettirmesine ek, fotoğraf çekerken çektiğiniz görüntü de hareket ediyorsa ve fotoğrafınızda hiç hareket bulanıklığı istemiyorsanız perdenizin hızını hareket eden objenizin hızına göre seçmelisiniz. Örneğin saatte 100 km hızla giden bir arabayı net olarak yakalamak için gerekli perde hızı, saatte 30 km hızla koşan bir insanın net fotoğrafını çekmek için gerekli perde hızından daha yüksek olacaktır. Sabit objelerin fotoğrafını çekerken de elde kullanılan bir kamerada kameranın hareketinden kaynaklı bulanıklık olmaması için yine belli bir perde hızına ihtiyacınız olacak. Tripodla ya da başka bir şekilde sabitlenmiş bir kamerayla çekim yaparkense perdeniz oldukça yavaş olabilir. Hareketsiz objeleri sabitlenmiş bir kamera ile çok yavaş perde hızları ile çekerek çok az ışıkla dahi aydınlık görüntüler elde edebilirsiniz. Bu astrofotoğrafçılıkta faydalanılan bir tekniktir. Ancak harekete ek olarak görüntüde ışık değişimleri oluyorsa, örneğin uzun süre pozlanan bir görüntü çekimi sırasında güneş önünden bir bulut geçip çektiğiniz görüntünün parlaklığını etkiliyorsa yine istenmeyen sonuçlar elde edebilirsiniz. Fotoğraf çekerken eğer çektiğiniz görüntünün hızının fotoğrafa yansımasını istiyorsanız, yani hareket bulanıklığı istiyorsanız perdenin bazen çok hızlı olmasını istemeyebilirsiniz. Çünkü fotoğrafta hareket bulanıklığı görmemiz bize görüntünün hareket ettiğini hissettirir. Bir fotoğrafta bir arabanın hareket ettiğini çoğunlukla hareket bulanıklığından anlarız. Havada dalışa geçmiş bir kartalın ya da koşan bir insanın hareket ettiğini, hareket bulanıklığı olmasa da görüntünün içeriğinden anlayabiliriz. Ancak bu tür görüntülerde dahi zaman zaman ne anlattığınıza göre belirli miktarlarda hareket bulanıklığı fotoğrafın bize konuşmasını sağlayabilir. Akan bir suyun aktığını, koşan bir atletin ne kadar hızlı koştuğunu bu şekilde anlatabilirsiniz. Hem videoda hem fotoğrafta
perde hızı ile kare hızını aynı zamanda yaratıcı sonuçlar için de kullanabilirsiniz. Örneğin yağan yağmurun yüksek bir perde hızı ile fotoğrafını çekerek zamanın durduğu hissini verebilirsiniz. Ya da uçan bir helikopterin doğru perde ve kare hızı ile çekilmiş bir videosunda pervaneler hiç hareket etmeden uçuyormuş gibi görünmesini sağlayabilirsiniz. Kare hızı elbette ağır çekim görüntüler elde etmekte de kullanılır. Ağır çekim görüntüyü elde etmenin yolu belirli bir gösterim hızına yavaşlatılacak daha yüksek sayıda kare ile kayıt yapmaktır. Yüksek karede kaydedilen görüntünün gösterildiği kare hızıyla aradaki farkı ağır çekim oranını ve görüntünün sahip olacağı yeni süreyi belirler. Saniyede 120 karenin kaydedildiği 1 saniyelik bir görüntü 24 kare hızında gösterildiğinde görüntü 5 kat yavaşlamış olur. 1 saniyelik görüntünün gösterilmesi 5 saniye sürer. 1 saniye 1000 kare hızında kaydederseniz görüntü 24 kare yavaşlatıldığında 40 katın üzerinde yavaşlamış olur. Yani sadece 1 saniyelik bir görüntü 40 saniyeden uzun bir sürede gösterilir. Yakalamak istediğiniz aksiyon ne kadar hızlıysa bu aksiyonu ne kadar yavaş yakalamak istiyorsanız ve videoda ne kadar az hareket bulanıklığı istiyorsanız kare hızınız da o kadar yüksek olmalıdır. Peki kare hızını ve perde hızını anladığımıza göre bu iki ayarın film havasıyla bağlantısı nedir? İnsan gözü görüntüleri belirli bir bulanıklık derecesinde görür. Yani aslında gözümüzde bir tür perde ve kare hızına sahiptir. Elinizi gözünüzün önünde hızla yukarı aşağı hareket ettirdiğinizde bir miktar bulanıklık görürsünüz. Bu da bize gözümüzün görmemize yardımcı olan beynimizin sınırsız bir perde ve kare hızına sahip olmadığını gösterir. Öte yandan yüksek kare hızında ve yüksek perde hızında çekilen normal hızda yüksek kare sayısıyla gösterilen bir videoda alışık olmadığımız bir akıcılık ortaya çıkar. Televizyonlarda motion ifadesinin içinde geçtiği firmaların çeşitli isimlerle markalaştırdığı kare interpolasyonu ya da kare tahmini 24 ya da 25 kare gibi hızlardaki görüntüleri mevcut kareler kullanılarak oluşturulan benzer sahte karelerle 50, 60, 100, 120 gibi ekran tazeleme hızlarına denk gelen kare hızlarını çıkararak gösterebilmektedir. Bu da tıpkı yüksek karelerde ve yüksek perde hızlarında yapılan çekimler gibi doğal olmayan ve tuhaf bir şekilde bir anda hızlanıp yavaşlıyormuş gibi görünen görüntülere sebep olur. 60 kare ve üzeri kare hızları video oyunlarında yaygındır ve tuhaf hissettirmez. Aksine göze hoş gelen ve aranan bir özelliktir. Ancak kameralarla yapılan gerçek dünyaya ait çekimler ve gerçek görüntülerle birleştirilen 3 boyutlu modelleme programlarıyla işlenerek oluşturulmuş görüntüler yüksek kare hızlarında rahatsız edici durmaktadır. Sinemada 24 ya da 25 kare üzeri denemeler mevcut olsa da pek başarılı denemeler olmamışlardır. 24 kare sinemayla ve göze hoş gelen sinematik görüntülerle özdeşleşmiştir ve gelecekte de öyle olmaya devam edecektir. Sinema eşittir 24 kare demek yanlış bir ifade olmayacaktır. Elbette 24 kareye görsel olarak denk olan 23.976 karede çok yaygın bir kare hızdır. Hatta 24 kareden daha yaygın olduğu bile söylenebilir. 23.976 kare ABD'de televizyon yayınları için geçmiş teknolojilerden kaynaklı teknik nedenlerden tercih edilirken 24 kare hızı sinema gösterim formatı DCP dijital sinema paketi için bir standarttır. 23.976 kare ile 24 kare görsel olarak birbirlerinden ayırt edilemezler. Genelde büyük prodüksiyonlarda ABD'de 23.976 kareli çekimler yapılır ve televizyon gibi ortamlar için bu karelerden faydalanılır. Sinema DCP'leri içinse 24 kareye hızlandırılır. Avrupa'da ise 24 ya da 25 kareli kayıt tercih edilir ve hem televizyonda hem DCP'lerde bu kare hızları kullanılır. 24 kare hızında çekilmiş bir görüntüyle birlikte göze doğal gelen hareket bulanıklığı perde hızı shutter speed değerine sahip kameralar için 1/48, perde açısı shutter angle değerine sahip kameralar için 180 derecedir. Perde açısı sinemada kullanılan kameralarda yer alan bir ifadedir ve perdenin açı değerleri üzerinden sensör ya da film önünde kalma miktarını anlatır. Perde hızından farklı olarak perde açısı kare hızıyla bağlantılı çalışır. Dolayısıyla doğal gelen hareket bulanıklığı her kare hızında 180 derecedir. Oysa perde hızında durum kare hızına göre değişir. Örneğin 120 kare hızında ağır çekim yaparken doğal hareket bulanıklığı için saniyenin 1/240'ı perde hızına sahip olmanız gerekirken aynı görsellik için 120 karede perde açınız yine 180 derece olarak kalmaktadır. Perde hızı
ve perde açısı değerlerini birbirleri arasında dönüştürmenin çok basit bir formülü vardır. Perde açısını perde hızına dönüştürmek için önce kare hızıyla 360'ı çarpıp sonra çıkan değeri kullandığınız perde açısına bölmeniz perde hızından karşılığı verecektir. Perde hızını perde açısına dönüştürmek için de yine önce kare hızıyla 360'ı çarpıp sonra perde hızına bölmeniz perde açısı cinsinden karşılığı verecektir. Bir DSLR ya da aynasız bir fotoğraf makinesinde 24 karede çekim yapıyorken her zaman 1/48 perde hızını görmeyebilirsiniz. Buna genellikle en yakın perde hızı 1/50'dir. Bir sinema kamerasında 24 kare için bu perde hızının karşılığı 172.8 derecedir. Bu değer elektriğin 50 Hz değerindeki frekansla dağıtıldığı Avrupa, Asya, Afrika, Avustralya gibi kıtalarda ışık kaynaklarında titreme, flicker denen soruna neden olmaması için zaman zaman kullanılabilir. Günümüzde güncel olarak kullanılan ışık kaynaklarında genellikle 1/48 hızında ya da 180 derece perde değeri sorun yaratmasa da bir çekim öncesi kamera ekipmanında bu tür bir titreme görmeniz halinde perde değerinizi ya da ışık kaynaklarınızı değiştirerek bu sorunun önüne geçebilirsiniz. Yüksek perde hızları filmlerde zaman zaman aksiyon sahnelerinde tercih edilebilmekte. Kare hızıyla birlikte farklı kombinasyonlarda kullanılabilmekte. Ancak bu tür çekimleri daha önce yapmadıysanız ve tam olarak nasıl bir akıcılık elde edeceğinizi bilmiyorsanız çeşitli kombinasyonları önceden deneyerek ve sonuçları kıyaslayarak tercihinizi yapmanızda fayda var. Çekim sırasında hiç bilmediğiniz perde hızları ve kare hızları ile çekim yapmak istenmeyen sonuçlar yaratabilir. Yavaş perde hızları ise görüntülere sarhoş, baş dönmesi ya da hayal görme hissi gibi hisler vermekte kullanılabilir. İstisnalar haricinde sinemada 180 derece perde açısı ya da 24 karede 1/48 perde hızı, 25 karede de 1/50 perde hızı en çok kullanılan ayarlardır. Daha fazla her zaman daha iyi değildir. Videolarınıza film havası vermekte belki de en önemli özelliğin hareket bulanıklığı olduğu söylenebilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenip yorum yapıp abone olarak destek olabilirsiniz. İkinci bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.